Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Felis mainta bendishoná. Ami ta Nairalyn Felicia i pa mi ta un goso semper pa kompartí ku bo e Palabra di Dios. E título di nos reflekshon di dia awe ta No Tene Miedu di Nada. I e Palabra di Dios ku nos ta bai reflekshoná awe riba dje ta keda hañá den e buki di Salmo, kapítulo 34, versíkulo shete. E angel di Señor ta kampa rònt di esnan ku ta tem'é i ta reskatá nan. Bo bida e ta yená ku asina tantu miedu? Bo bida e ta falta pas i trankilidat? Awe Palabra di Dios ta bisa nos, E angel di Señor ta kampa rònt di esnan ku ta tem'é, i e ta reskatá nan. Esaki ta un promesa bendishoná pa bo. Awe, ora ku bo ta sinti miedu, no bai sera bo kurpa den un kashi sukú. Djis para ketu, hasi orashon i sa ku e angelnan di Dios ta rondoná di bo. Bo no ta bo so. Reklamá Dios su promesa, anto kere mi, mi amigu, e Palabra di Dios lo duna bo poder pa bringa kontra e enemigu, i inmediatamente Diabel lo bai laga bo. Dios no a duna bo un spiritu di miedu, sino un spiritu di poder. Bo no mester tin pakiko di yena bo bida ku miedu. No! Hasi orashon den tur sirkunstansia i Dios lo kore ku bo miedu. Kòrda ku e Palabra di Dios a bisa bo awe, E angel di Señor ta kampa rònt di esnan ku ta tem'é i e ta reskatá nan. Laga nos resa. Señor Dios, danki pa a konfirmá na nos awe ku nos no ta nos so. Bo ta huntu ku nos i bo ta rondoná nos ku un multitut di angel pa liberá nos i reskatá nos den e nòmber di Hesus. Amèn. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.